Kumwalira kwa Mr. Ibu kumabweretsa mafunso ochuluka ku moyo wa anthu. Funso limene limakhalapo nthawi zambiri zimakhalapo kuti okuti umukhulupirire ndi ndani, mnansi wako kapena m'bale wako. Ndikukhulupirira kuti yankho limene mwazipasa ndilakuti m'bale wako, koma mukaonera video iyi mpaka na kumapeto ndikukhulupirira kuti mukhala mukusinkhasinkha za yankho limene mwaperekale. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Mu video yathu ya lero tikhala tikuona mbiri zokhuzana ndi munthu wina amene anali odziwika bwino kwambiri pa zisuzo, ndipo iyeyo amadziwika ndi dzina lokuti Mr. Ibu. Ambiri tikumudziwa iyeyo, tamuonapo m'masewero ake, ndipo lero tiona mbiri yake komanso imfa yake. Mbuyomo tinapangapo video ina ya mbiri ya Mr. Ibu, koma mulole kuti musiku la lero ndikuwanitse lonjezo limene ndinakuwuzani kuti ndikhala ndikukupasani video yofotokoza za imfa yake. Mr. Ibu dzina lake lenileni linali John Ikechukwu Okafor, ndipo iyeyo anabadwa pa 17 Oktoba mchaka cha 1961 ku Nigeria, dera lotchedwa Umuneku. Bambo awo a Mr. Ibu anamwalira pamene Mr. Ibu anali wachichepere, ndipo iyeyo anachita maphunziro ake a primary komanso secondary. Atasankhidwa kuti apite ku university zinali zovuta, ndipo izi zimavuta kwambiri kamba kopanda bambo. M'malo mwake Mr. Ibu anakakamizika kusiya sukulu kuti apeze chochita kuti mwina mwake azithandiza banja la kwawo, ndipo iyeyo anayamba ntchito yometa anthu. Ngati kwathu kuno titha kungoti anasegula barbershop. Kumeneko anakhalanso photographer asanakhale dolo ochita masewero. Mchaka cha 2004 Mr. Ibu ndi pamene anatchuka kwambiri atapanga sewero lija limene mutu wake nali Mr. Ibu, ndipo anakhala akutenga mbali mu masewero oposera 200 ku Nollywood Films. Mr. Ibu atazitolera anakapitiriza sukulu ku university kumene anapeza samba la mass communication ku university yotchedwa Institute of Management and Technology kapena kuti IMT mdziko limeneli la Nigeria. Titatha kuona mbali imodzi ya Mr. Ibu maphunziro awo komanso zimene iwowa adusamo, ino ikhale nthawi imene tikhale tikuona za kudwala komanso imfa ya Mr. Ibu. Mwezi wa Septemba mchaka cha 2023 Mr. Ibu anauza anthu kuti akudwala nthenda imene itha kuzakhuza mpakana kudula miyendo yawo, ndipo iwowa anagawa video ali kuchipatala akuonesa kuti sakumva bwino chifukwa mwendo wawo unali ukutupa, ndipo ankapempha thandizo la ndalama kuti abweze ngongole zimene ali nazo kuchipatalako. Pa 31 Oktoba banja lake lidalengeza kuti Mr. Ibu adakachitidwa ma operation, ndipo pa nthawi imeneyo Mr. Ibu anali atachitidwa kale ma operation okwana 5, koma matendawo sanasinthe kwenikweni, ndipo anati akufunikira thandizo kuti aonjezere ndalama apite ku chipatala cha dziko lina komwe akalandire thandizo la chipatala dziko lina. Mu Novemba mchaka cha 2023 banja la Mr. Ibu linalengeza kuti Mr. Ibu akuyenereka kudulidwa mwendo umodzi kuti apulumutse moyo wawo. Izi amayankhula motengera ndi zimene madokotala awauza Mr. Ibu chifukwa magazi anali akuundana m'misempha zimene zinachitisa kuti mwendo uzitupa. Kupatula kutupa mwendo wa Mr. Ibu panali matenda ena omwe anali kuwavuta, ndipo matendawa anabwera kapena kuti amawavuta chifukwa chakuti nthawi ina yake Mr. Ibu anayikiridwa poison, ndipo Mr. Ibu anali atapulumukapo kangapo ku poison ameneyi, zinthu zimene zinalibe umboni weniweni makamaka pa nkhani yakuti amene amayika poison ndi ndani, koma kangapo konse ndithu Mr. Ibu mbuyo mwake anali atapulumukapo ku chipatala.
atadya zakudya zoyikidwa poison. Akubanja la Mr. Ibu ananenesa kuti chidulireni mwendo wa Mr. Ibu angokhala bwino masiku ochepa, koma kwinako thanzi lawo silinali kulongosoka, zinthu zimene zidapangisa kuti Mr. Ibu asakhalenso bwino. Anthu okonda zisunzo za Mr. Ibu komanso ena ochita zisunzo anzawo anali kuwathandiza. Kuphatikiza apo, madokotala anali kuyesesa kufuna kupulumutsa moyo wa Mr. Ibu, ndipo pa 2 Machi mchaka cha 2024 akubanja la Mr. Ibu analengeza za imfa ya John Okafor. Koma mu nthawi imene amamwalira anasiya ana okwana 13 kuchokera ku mabanja osiyanasiyana, ndipo pa ana 13 amenewa amuna analipo okwana 10 ndipo asikana analipo 3, komanso mmodzi mwa ana ake aakazi adamwalira mu chaka cha 2012 ali wachichepere. Ndipo zina mwa zinthu zimene zinalulika Mr. Ibu atamwalira komanso zina zimene zinkalulika ali moyo ndi zinthu monga izi. Choyamba, Mr. Ibu ali moyo ankanena kuti ena mwa abale awo ankalipira antchito awo kuti ayikire poison Mr. Ibu kuti afe, ndicho linga chokuti iwowo atenge chuma chimene Mr. Ibu ali nawo. Ndipo anati mu mwezi wa Mei mchaka cha 2012 anapulumuka kachitatu ku poison. Pa number 2 panali kusamvana mbanja. Apa panalinso kusamvana pakati pa mkazi wake Stella Maris ndi mwana wake wa banja lina amene anachitidwa adopt. Monga tanena kale kuti iyeyo anali ndi ana ochuluka, ndipo ena mwa anawa anawatenga nkumakhala nawo, ndipo panali kusamvana ponena kuti mwana wakeyo amaononga ndalama zimene anthu amapereka kuti bambo wake apeze thandizo, komanso mayi yake akafunsa mwanaye anali kukana zinthu zimene zimazesa m'mikangano. Chinthu chachitatu, Mr. Ibu analankhulapo poyera kuti sanakhalepo mosangalala mabanja ake onse, ndipo amayankhulanso kuti banja lake kutha sangazakwatirenso. Anthu ambiri amayankhula kuti imfa ya Mr. Ibu komanso matenda amene amazunza Mr. Ibu anaza kamba ka poison amene anakhala akudya kwa nthawi yochuluka, ndipo mwina chifukwa anachuluka mthupi zinasokoneza ziwalo zina za mthupi, ndipo ena amakhulupirira mawu a Mr. Ibu kuti abale ake ndi amene ankalipira antchito, ndi amene amapasa ndalama antchito, ndicho linga chokuti aphe Mr. Ibu. Ndipo anthu ochuluka amakhulupirira kuti Mr. Ibu anachita kuphedwa ndi azibale ake kamba kokuti anali ndi chuma chochuluka. Nthenda imene Mr. Ibu anadwala komaliza kufikira pamene iwowa amamwalira, madokotala analankhula kuti inali cardiac arrest. Ndipo uthenga wa imfa ya Mr. Ibu utafika, anthu ochuluka anali okhumudwa kuposa, ndipo kophatikiza anzawo ochita nawo zisuzo ku Nollywood, pamene ena anati akapume motengera ndi zimene Mr. Ibu anali kudusamo. Akitapo ma video ambirimbiri, tawaonapo mzisuzo zambirimbiri, atisekesapo tili ana, tasangalalapo chifukwa cha makomedi awo. Koma mwina funso ndikumati Mr. Ibu mmawakumbukira pa video iti, nanga ndi mawu ati amene amabwera mmutu mwanu mukangoona chithunzi cha Mr. Ibu mmawakumbukira ndi filimu iti? Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yotsatira.